Ebi byagambwa Rev. Ngabiro na Alfred Byabagye, omwahuri wa Rwabutura Church of Uganda obu yaaba ari aha mukoro gw'okwakiira ekyoma ky'okushara ebinyaatsi ahari Rwabuhura kandi kibahairwe Nicholas Matsiko okuruga omuri Highmark. N'okugira ngu tugire workshops, tugireho emishomo etari emwe n'emwe kandi twete abakugu abarikubimanya bakeegyesa community abantu bakamanya ensi ahu eriyo neeruga n'ahu eriyo neeza. Ahakuba itwe tube tukuriire omu nsi ei tube nitumanya ngu n'ensi ei omuntu arikuzaara akahinga ekibingo nari akakigwa nari yakigwa nari akakitema n'omuhoro. Kwonka hati twaba nitureeba nihaija machines nk'ezi, hati nikimanyisa ngu abantu nitukyetenga kwega Tukashoma tukamanya oku omuntu yaakubaasa kukoresa mashini mbwenu akaruga omu idaara akaza omu rindi. Nicholas Matsiko aho niho yaashoboorora ahabw'enki ahaireyo ekyoma eki. Ahabw'okuhinga n'okuriisa ku tukuruga aha twashoma twayega kandi tubareka enyima twanga itwe tubyanga twanga kubizamu kwonka ku orikwija washoma wagaruramu amagyezi agu washomire kandi nobaasa kukora gye kukira n'omuzaire ogwo owaabaire naakozesa efuka kuba naakuhinga kuhinga kandi akakushomesa. Abantu omu nteekateeka y'abantu especially eminyeeto ngu tikushoma kukora emirimo ya ofiisi yonka kwonka noobaasa kushoma okozese obwengye bwawe oze omu kuriisa n'okuhinga kandi oyebaiseho. Ogu yaashoboorora akarungi akari aha kuriisa ente obwo orikuziheereza ebinyaatsi ebirimu ebirungo. Eguma na value yaayo, ekuzaarira buri mwaka, ekuha amasha, oguma noogira ki? Byona noobifunamu. Mwankyenga? Erimu eine emirimo kwonka omu nshomesa yaitu tikwenda obe omuhuuku w'ente. Abaingi nibagyanga ahabw'okugira ngu nooba noogitemera ebinyaatsi bya buri izooba. Kwonka hati waaba oine mashini nk'egi nainga oine omuhoro twaba tukwegiise, nootema ebyo obitindika obibiika, hati ente oguma noogiihira omu kitara neegira ki? Kantora na Rose owaaheebwa ekyoma eki nawe yaatugambira ekigyendererwa ky'okutandikaho kuriisa ente na munonga ez'omu kiju. Nyowe nk'omuntu ninkunda kuriisa ahakuba nimanya ngu waaba oine ente, ente nekuheereza ebintu bingi basically ahabw'amate g'abaana, abaana aba nibaba bakiri bato bakwetaaga okureebererwa gye. Nikyo naashairemu kuriisa kugira ngu naatunga amate ngaheereze abaana bangye, abaana banywe mbagate omu bushera reero bagire amagara marungi. Ekyaro nikirabira omu kutunga n'okuriisa ahabw'okuba haaba hatariho byokurya omuntu takubaho. Nangwa n'okuriisa nikuyamba noihamu amate, oihamu school fees, oshomesa abaana, eihanga ribaho. Bamwe omuri baakiriinju abariisa kandi abaaba bari aha mukoro ogu bayoreka okushemererwa ahabw'okutunga ekyoma nikyo kimwe nangwa n'obuhwezi. Nkusiima munonga ahabwa byona, mashini, sente n'ebindi byona kandi twine amatsiko ngu noija kuguma naitwe. Ente ezo nizituheereza amaniwa. Ningira waareeba omu kompawundi itwe nitukora mobayiro gadeningi. Eitaka eryo nitwihaho amasha tutaburamu, waareeba obutunguru, waareeba kabegizi, waareeba karotisi. So nizituyamba kutuheereza manure orutookye rwaitu waarureeba. Abatuura ba Rwabuhura omuri Kanyinasheema ward nibo baatunga ekyoma eki kandi Matsiko Nicholas niwe yaakihayo kandi eki nikibarirwa miriyoni zirikurenga mukaaga kandi nikiza kuba nikibayamba okushara ebinyaatsi okureeberera amatungo gaabo.